Bé, ara és el torn de l'Eusebio i del Vicente Palau. Vicente Palau, que és un mestre de primària jubilat a Llecla, Múrcia. També és autor de 3 novel·les que ha publicat des de l'any 2008. Ha participat en diferents recitals de poesia, com a rapsoda, com a cantant o com a guitarrista, versionant a clàssics com Leonard Cohen, Paco Ibáñez o George Brassens. És un honor per a nosaltres aceptar la invitació que ens hicieron Ricard i Pepe Molina per a venir a este acte. Este acto que habla de los hombres que han sabido luchar por las cosas bellas y buenas de este mundo. Luchar primero como lucharon en una guerra muy cruenta en este propio país, después en media Europa, muchos de ellos, y también después volver, cuando ya la esperanza estaba perdida, a España otra vez, para intentar levantar ilusiones y hacer más soportable la prisión de los que durante muchísimos años estuvieron sufriendo la dictadura del fascismo franquista. Nosotros somos mayores y por eso vamos a hacer un poco de historia. Vamos a versionar unos cuantos temas y vamos a hacer unas versiones que seguramente conocerán, históricas, que hablan de anarquistas, de anarquismo y algunos poemas de algún anarquista señalado de este país de los primeros tiempos, de este país catalán. Vamos a hacerlo en varios idiomas, entre ellos el catalán, evidentemente, como esta primera versión en la que se incluye, en honor a su creador, Leo Ferré, una primera estrofa en francés. Los anarquistas, les anarchistes. Il n'y en a pas, ils sont, et pourtant ils existent. La plupart espagnols allez savoir pourquoi. Faut croire qu'en Espagne, on ne les comprend pas, les anarchistes. Han rebut de valent entre cops i presons, han cridat tant i tant que mai no callaran, amb el somni expectant i amb el cor per davant i amb el pit rossegat per un vell ideal. N'hi ha més d'un entre 100, però són vius i a la vista. Quasi dos fills de res, de tan míser racó que més d'un mai no els veu fins que un dia té por dels anarquistes. Mil vegades han mort per no res junt del port, amb l'amor que retruny a la taula o el puny, amb el posat ofert de la sang quan es perd, tan fort han lluitat que no han pas acabat. N'hi ha més d'un entre 100, però són vius i a la vista. I si cal començar per un cop de peu al cul, no convé oblidar que cal baixar al carrer els anarquistes. Tenen negres banderes d'esperança i el vi i la valentia per a viure i morir. Ganivets per tallar el pa de l'amistat i fossals rovellats que no cal oblidar. No n'hi ha un entre 100, però som
nuvios y a la vista y que avancen plegats colze a colze y si creus en la joia y l'amor podràs veure-les dempeus. La versió catalana meravellosa de Xavier Ribalta. Para continuar, quiero hacer también continuar este homenaje, esta vez lo haré solo, con una canción de Leonard Cohen, El Partisano, que relata el sufrimiento y las miserias de aquellas guerrillas partisanas, muchas de las cuales estaban formadas por guerrilleros españoles que allí se curcieron, aunque antes habían estado ya en nuestra propia guerra civil. When they pulled across the border, I was cashing to surrender. This I could not do. I took my gun and I vanished. I have changed my name so often, and I've lost my wife and children, but I have many friends. Some of them are with me to see you tonight. An old woman gave us shelter, kept us hidden in the guard, and the soldiers came. She died without a whisper, not a simple whisper. There were three of us this morning, and the only one this evening, but I must go on. The frontiers are my prison. All the wind is blowing, through the breeze the wind is blowing, freedom soon will come. Then we'll come from the shadow, le salement était chez moi, on m'a dit dessine-toi, mais je n'ai pas bu. Et j'ai pris mon âme. J'ai changé 100 fois de nom, j'ai perdu femme et enfant, mais j'ai tant d'amis. J'ai la France entière, un violon sans grenier, où la nuit se cachait. Les Allemands l'ont pris. Il est mort sans surprise. Oh, the wind is blowing. Through the breeze, the wind is blowing. Freedom soon will come. They will come from the shadows.
entonces saldremos de las sombras. Ponte en este lado mejor, ¿eh? Vamos ahora con otra histórica ya canción de Chicho Sánchez Ferlosio. No hace falta dar más detalles. Historia de tres amigos, los solidarios. Y si os apetece cantar, estaría bien. Historia de tres amigos de la dulce libertad. Si se hicieron anarquistas, no fue por casualidad. Buenaventura Durruti, Ascaso y García Oliver, llamados los solidarios que desprecian el poder. Buscados y perseguidos por el campo y la ciudad, si acabaron en la cárcel, no fue por casualidad. Buenaventura Durruti, Ascaso y García Oliver, tres hojas de trébol negro contra el viento del poder. Siguiendo con su costumbre de burlar la autoridad, si cruzaron la frontera, no fue por casualidad. Buenaventura Durruti, Ascaso y García Oliver, la negra sombra del pueblo contra el brillo del poder. Después de una temporada se volvieron para acá, si temblaron los burgueses, no fue por casualidad. Buenaventura Durruti, Ascaso y García Oliver, tres balas negras de plomo apuntando hacia el poder. Buenaventura Durruti, Ascaso y García Oliver, tres balas negras de plomo apuntando hacia el poder. ¡Bravo! El Chicho, grande Chicho. ¡Visca Murcia! ¡Visca! ¡Visca, visca! ¡Visca Murcia! No, esto así, no, esto lo vamos a poner así para poderlo leer todo. Lo verás. Bien, y esta cuarta canción, pues es un poema de Joan Salvat Papaseiros, otro digno, dignísimo anarquista. Murió muy joven, por desgracia. El enemigo del pueblo llegó a escribir en los folletos de principios del siglo, de la primera década del siglo XX, y escribió esta bella canción. Él estuvo enfermo toda su vida, como ya sabéis, murió muy joven, una vez que cayó en cama. Y se empeñó en relatar todas aquellas cosas por las que vale la pena vivir, con lo cual nos dejó toda la esperanza del mañana. Tot l'enyor de demà. Nos atrevemos a hacerlo en catalán. De nuevo en versión de Xavier, Xavier Ribalta. Thank you.
que estic al llit, malalt, estic força content. Demà m'aixecaré, potser, i heus aquí el que m'espera. Unes places lluentes de claror i unes tanques amb flors, sota el sol, sota la lluna al vespre. I la noia que porta la llet, que té un capell lleuger, i d'un davantalet, amb unes vores fetes de pointa de coixer, i una rialla fresca. I encara que el bailet, que cridarà el diari, i que puig els tramvies, i els baixa tot corrent. I el carter, que si passa i no em deixa cap lletra, m'angoixa, perquè no sé el secret de les altres que porta. I també l'aeroplà, que em farà aixecar el cap el mateix que em crideix una veu d'un terrat. I les dones del barri, matineres, que travessen en direcció al mercat, amb sengles cistels grocs, i retornen, que supureixen les cols, i a vegades la tard, i d'un altre sirenes vermelles. I després la droguer, que treu la torradora del cafè i comença a rodar la maneta, i que crida les noies, i els hi diu, ja ho té tot? I les noies somriuen amb un somriure clar. És el baume que surt de l'esfera que el volta. I tota la guitxalla del veïnat que mougà tanta fresa perquè serà dijous i no anirà a l'escola. I els cabats assenyats. I els carreters dormits sota la vela amb punxa que dansa en el seguit de les roderes. I el vi que tant dies no he begut, i el pa posat a taula, i l'escudella rosa fumellant. I vosaltres, amics, perquè em vindreu a veure i ens mirarem feliços. Tot això bé m'espera, si m'aixeco demà, si no em puc aixecar mai més, heus aquí el que m'espera. Vosaltres restareu per veure el bo que és tot, i la vida, i la mort, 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 i la vida, i la mort. Salvat Papaseit. Y para terminar, quisiéramos hacer un homenaje a todos aquellos que aún siguen enterrados en sitios más o menos desconocidos, en voz de Daniel Biglietti y Benedetti, Mario Benedetti y Circe Maya. La canción se titula Otra voz canta, Desaparecidos, y se van alternando versos de Benedetti que leerá Eusebio, con el texto de Circe Maya, que musicó otro gran amigo, Daniel Biglietti, recientemente desaparecido. Esto se oye bien la guitarra, ¿verdad? Por detrás de mi voz, escucha, escucha, otra voz canta,
viene de atrás de lejos, viene de sepultadas bocas y canta. Dicen que no están muertos, escúchalos, escucha, mientras se alza la voz que los recuerda y canta, escucha, escucha, otra voz canta. Están en algún sitio, concertados, desconcertados, sordos, buscándose, buscándonos, bloqueados por los signos y las dudas, contemplando las verjas de las plazas, los timbres de las puertas, las viejas azoteas, ordenando sus sueños, sus olvidos, quizá convalecientes de su muerte privada. Nadie les ha explicado con certeza si ya se fueron o si no, si hoy son pancartas o temblores, sobrevivientes o responsos. Ven pasar árboles y pájaros e ignoran a qué sombra pertenecen. Dicen que ahora viven en tu mirada, sosténlos con tus ojos, con tus palabras, sosténlos con tu vida, que no se pierdan, que no se caigan. Escucha, escucha, otra voz canta. Cuando empezaron a desaparecer, hace 3, 5, 7 ceremonias, a desaparecer, desangrado, como sin rostro y sin motivo, vieron por la ventana de su ausencia lo que quedaba atrás, ese andamiaje de abrazos, cielo y humo. No son solo memoria, son vida abierta, continua y ancha, son camino que empieza, cantan conmigo. Conmigo cantan. Dicen que no están muertos, escúchalos, escucha, mientras se alza la voz que los recuerda y canta, cantan conmigo. Conmigo cantan. Cuando empezaron a desaparecer, como el oasis en los espejismos, a desaparecer sin últimas palabras, tenían en sus manos los trocitos de las cosas que querían. Están en algún sitio, nube o tumba, están en algún sitio, estoy seguro, allá en el sur del alma. Es posible que hayan extraviado la brújula y hoy vaguen preguntándose, preguntando dónde carajo queda el buen amor, porque vienen del odio. No son solo memoria, son vida abierta, son camino que empieza y que nos llama. Cantan conmigo, conmigo cantan. Dicen que no están muertos, escúchalos, escucha, mientras se alza la voz que los recuerda y canta. Cantan conmigo, conmigo cantan. No son solo memoria, son vida abierta, son camino que empieza y que nos llama. Cantan conmigo, conmigo cantan, cantan conmigo.